Hallo, leewe Frind. Welkom to daut Ministerium vom Jnodenglowen aun Jesus Christus. Nu hia een Wuat von de Bibel von dit Dach. Hello and welcome. Hallo. Wie freien ons, wada von Gott sien Wuat to lieren un wada dise Dinja mettodeelen. Mie jeit daut scheen, wan ekj kaun met aundre metdeelen, waut ekj hab jefungen un waut ekj aunfang to vestonen. Amen. Daut jeit scheen, because dan schält daut. Dan jeft daut Moot. Un hia räd wie, wie räden von, nämt de Jewäaren, dee Gott fa junt reed haft. Amen. Jo, so wie woaren en Efeesa 6, Varsch 10, woa wie aunfangen. Wie wieren aul bie Varsch 13, oba ekj woa eemol äwaläsen, om daut daut aul een bät fresch es. Toolatst sorcht doafäa, daut jie stoakj woaren derch de Krauft, dee de Herr junt jeft. Un doa räd wie aul von Aposteljeschicht. Un wie läsen daut derch de gaunze Tiet, wan doa woat een Mensch jedeept, ooda vejedeept, dan foll de Heilje Jeist äwa dee un dan fungen dee aun en Tungen to räden un to profezeien. Un daut es nich utjestorwen. Daut es bat vondoag dän Dach noch soo. Un doa räd ekj von dee Krauft, räd ekj hia. Lajcht junt daut Jereetschoft opp, daut Gott fa junt reed haft, daut jie bestonen kjennen, wan de beesa Fient junt aunjript. Daut es de beesa Fient, waut ons aunjript. Wiels wie haben nich jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje, beese Jeista von enne Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von em Diestren, dee äwa dise Welt harschen. So, wie räden aul von äwa dise Welt. You know, hia sent beese Jeista, waut äwa dise Welt harschen. Un dee wellen de Welt ennämen. Dee woaren uk waut kjennen, oba dee woaren nich jewennen. Wie aus Christen sent de Jewenna. Amen. Wie aus Christen sent de Jewenna. Wäa emma aun Jesus Christus jleeft un dän bekjant haft aus Herr un Heilaunt un Rada, dee es jerat. Daut es een Jewenna. Wan dee sienen Gloowen fausthelt bat Enj, wiels dee opp eemol sajcht, weetst waut, Jesus, ekj well nuscht weeten von die, waut emma, sent soone Menschen, dee renounce or whatever. Dee sajen äaren Gloowen auf, oba nich soo leicht. Sonst daut es nich soo leicht. Un dan Varsch 13: Nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt reed haft, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beesa Dach kjemt. So, hia rät hee von, daut wie bestonen kjennen. Un wan wie nich de Jewäaren aule han, dan kjenn wie ons väastalen, daut wie kjennen nich bestonen. I mean, een noaktja Soldot opp een Kjrich, well, noaktich, ekj meen, wan dee nuscht haft, om sikj wäaren, dee haft nuscht toom scheeten, dee haft nuscht. Daut es je kloa, daut hee nich bestonen kaun. Okay, what about, wie deeden een bät nu studieren, nu kjikjen, waut daut krakjt aules es, daut von waut Paul hia räden deed. Un daut sent irjentwua von 75 bat 120 Punt. Daut es doano, woo groot de Soldot es. Un daut es, wua dan de Bibel rät von, wie han dän Gloowen jekjräajen. Jo? Wie han de Mot, jo? Wie han de Mot Gloowen jekjräajen. Waut fa een Mot? Doano aus waut wie sent. Doano aus waut wie sent. Krakjt. Daut es bloos een, dit es een Biespel von waut et en de ieeschte Welt es. So, un dee sent von 75 Punt bat 120 Punt schwoa. So, daut sent 75 Punt, daut sent irjentwua een 30, 35 Kilo, bat 60 Kilo, más o menos. Wan ekj nu sull, ooda wan ekj die wudd 100 ooda 60 Kilo jäwen, un du sust nu gonen fighten, ooda ekj wudd 60 Kilo nämen un ekj wudd gonen fighten, woo lang wudd wie fighten? Ooda woo wiet wudd wie gonen? Well, ekj bruck mol nich soo wiet, daut weet ekj. Daut es, wuarom wie de Krauft brucken vom Heiljen Jeist. Un daut es, wuarom daut needich es, daut wie daut exercising. Waut es daut exercising? Daut es bekaunt woaren met Gott sien Wuat, om daut wie weeten, wan de beesa Fient kjemt, daut wie weeten, dit es vom Diewel, dit es nich von Gott, because Gott haft een gooden Plon. Un Gott sajcht, hee haft daut goot derchjedocht. Hee haft een gooden Plon fa ons. Nich Schoden, but Erfolg. Amen. So, un daut fält ons to weeten un daut mott wie uk spräakjen. Wäajens waut ons Jewäa es em Mul. So, daut es een schwoaret Joch, waut wie han, wan wie daut met onse eejne Henj wellen dräajen. Oh, jo. Onse eejne Krauft. Oba wan wie met de Krauft vom Heiljen Jeist, Jesus sajcht, mien Joch drekjt nich, miene Laust es leicht. Daut es, soo lang aus wie exercising en Gott sien Wuat, daut wie daut vestonen kjennen, daut wie vestonen kjennen von Jnod bat Jesaz, daut doa een Unjascheet es. Daut wie unja Jnod sent, daut wie nich unja Jesaz sent. Varsch 15. Stot faust met de Woarheit om junt aus een Gort, de Jerajchtichkjeit ver junt aus een Brostschilt. Okay, wie woaren mol kjikjen, waut es de Woarheit? De Woarheit es Gott sien Wuat. Johanes 17:17 sajcht Jesus, aus hee fa mie un die bäden deed. Un die. Sajcht hee, dien Wuat es de Woarheit. Amen. Soo, dit es de Woarheit. Wan de Bibel sajcht, du best jerat, derch aun Jesus Christus jleewen, dan best du jerat, dan best du jerat. Oba jleefst du daut ooda twiewelst du doaraun? Doa es een groota Schlätel, eene groote Sach, een grootet Jeheemnis doabie, aus du die secha best. Wan du nich secha best, wan du opp een Dol twiewelst, dan kaun de beese Fient met die spälen. Dan kaun de beese Fient met die spälen. Un dan sajcht hee, un de Jerajchtichkjeit fa junt aus een Brostschilt. Daut Brostschilt, wua wie jistren von jerät, daut wia en de Woarheit, daut es een Belt, doa haud wie von jerät, doa henjt daut Jereetschoft aula aun. Doa kaun daut Jereetschoft aula aunhenjen. Wan du daut Schwieet hast, daut hast du doa. Wan du dän Flitzboagen hast, de Spissen, dee hast du doa. Un daut Schilt, waut du hia drajchst, daut hast du doa. Daut kaust du doa aula opphenjen un dan jeist du doa. Un dan de Jerajchtichkjeit fa junt. Derch waut best du jerajcht? Well, wan du west jerajcht sennen derch diene Woakjen, dan hast du een schwoaret Läwen. Oba wan wie de Jerajchtichkjeit aunnämen, waut Jesus fa ons haft, wan wie hia mol no Reema 3, Varsch 21 un 22 kjikjen, doa sajcht hee ons daut sea kloa. Hia sajcht hee: "Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit vondoag jekomen, onen daut Jesaz, wan daut Jesaz selfst un de Profeeten aul doavon räden deeden. Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen." Okay, dee kjemt noch mol een Jedanken, sie ekj werkjlich jerat? Sie ekj werkjlich jerajcht? Waut denkjst du? Best du werkjlich jerat? Soo aus du jeläft hast, hast du veleicht jeoajat äwa irjentwäm? Best du jerajcht? Hast veleicht nich soo jeläft aus waut du sust? Gott jeft die eene Jerajchtichkjeit onen diene Woakjen. Onen diene Woakjen. Ekj meen, ekj saj daut soo fa mie, ekj moak Fäla, ekj weet daut. Ekj well daut nich, oba daut passieet. Oba ekj sie nich ver Gott jerajcht aun daut, waut ekj doo. Ekj sie jerajcht derch de Jnod. Ekj jleew, daut hee daut fa mie betolt haft un daut es, waut mie jerajcht moakt ver Gott. Soo denkj wie dan nu soo, daut wie nu bloos kjennen läwen, soo aus wie wellen, bloos bees läwen un doonich läwen un Menschen schlajcht behaundlen ooda waut emma? No, no, no. Dan moak wie eene Däa op fa dän Diewel. Reema 6, 16 sajcht daut gaunz kloa. Dan deen wie dän Diewel. Wie wellen daut nich. Soo doawäajen moak wie de Däa too, woo moak wie de Däa too, met daut nich doonen? Met Menschen Leew. De Frucht vom Heiljen Jeist es Leew un Jeduld. Met dee go wie aun. Wie doonen daut nich perfekt, oba wie doonen daut soo goot aus wie kjennen, soo goot aus wie daut vestonen, met de Help vom Heiljen Jeist. En Titus 2 Varsch 11 sajcht daut, de Jnod woat ons daut lieren. De Heilje Jeist halpt ons väl aun denkjen, wan wie soo een Fäla moaken. Un wie stalen daut trajcht ooda waut emma, wie räden doavon. Foadich, dan sent wie loos doavon, dan hab wie de Däa toojemoakt. Daut es soo eefach. Oba hia sajcht daut sea gaunz kloa. Daut es ons Brostschilt, wuarom daut de beese Fient hia nich kaun no dien Hoat scheeten. Diene Jerajchtichkjeit es nich wäajens waut du hast fa Goodet jedonen, sonda daut es de Jerajchtichkjeit, waut Jesus deed. Amen. Jesus wia jerajcht un dee vedeend de Jerajchtichkjeit fa die un fa mie. Wan wie daut hauden kunt mäajlich moaken, dan wudd Jesus nich sennen jekomen. Dan haud hee nich brukt stoawen. I know. Ekj hab Menschen jehieet, dee sajen: "Well, ekj sie lang nich, ekj sie nich fein, ekj sie nich jerajcht, ekj kaun daut nich. Oba Jesus es fa daut jestorwen, you know, ekj moak soo goot aus ekj kaun, un daut waut ekj nich kaun, daut deit Jesus." Wow. Weetst waut ekj denkj? Daut es rajcht. Wäajens waut, wäajens du kaust nich daut ieeschte Dinkj rajcht moaken. Daut es wuarom Jesus must komen. Daut es wuarom Jesus must komen. Jo. Wäajens wan wie daut selfst aul meist hauden kunt, dan wudd ekj nich needich. Haud Jesus nich durft dän jreslichen Doot lieden. Daut ieeschte Staup wia daut needich, daut Jesus doa wia. Amen. Daut daut Bloot vegoten wia, daut Jesus wia vom Doot oppjestonen. Varsch 15. Daut Evangelium, daut dän Fräd brinjt. Daut dän Fräd brinjt. Weetst waut, daut brinjt Fräd. Jesus sajcht, dän Fräd, ekj jäw junt mienen Fräd. Un wan wie kjikjen dan, aus Jesus opp daut Schepp wia, un aus hee opp daut Wota jinkj. Jesus haud nich Angst. Jesus schleep opp daut Schepp, un daut Schepp funk aun unja to gonen, un de Jinja kjeemen doa han un säden: "Meista, Meista, jeft die nuscht rom, wie vesupen hia." Jesus steit opp un frajcht: "Junges, wua es jun Gloowen? Ekj hab junt jrod jesajcht, waut jie sellen doonen." Beschwicht hee dän Wint un sajcht to de Wellen, dee sellen stell sennen. Sellen sikj lajen. Un daut lajcht sikj aula. Weetst du waut? Daut hast du aula en die. Daut hast du aula en die. Wan daut nich soo es, dan stemt de Bibel nich. Ooda du best nich von nieem jebuaren. Du hast nich Jesus aun-, wan du hast Jesus aunjenomen, daut es aula en die. Weetst du daut? Bekjanst du daut? Brukst du daut? Exercise du daut? Daut es aula en ons, because deeselwje Krauft, waut daut brukt, om Jesus vom Doot opptowecken, es en ons. Amen. Oba lot wie dee Krauft schälen ooda lot wie dee nich schälen? Lot wie ons von dän Diewel ooda von aundre Menschen rom ons twiewlich moaken, dan sajcht de Bibel, dan bruck jie nich jleewen, daut jie waut kjrieen. Soo, un dan woat de Boaj uk nich moven, waut fa ons es. Wäajens en Markus 11:23 sajcht Jesus gaunz kloa, wan du to disen Boaj räden woascht un nich twiewlen. Daut es, wuarom wie dise Schoo brucken met de groote Spekjasch doa unja, met de Näajel doa unja, daut wie faust stonen. Daut wie opp dän Dol jleewen. Jo, wan de Storm kjemt, daut wie kjennen stonen un sajen: "Ekj sie jerajcht, nich wäajens waut ekj jedonen hab, sonda wäajens waut Jesus haft, doawäajen jleew ekj aun Jesus Christus." Un dan Gott lowen. Varsch 16: "Äwa aules nämt dän Gloowen aus een Schilt, wua de Beesa met siene brennende Fielen nich derchscheeten kaun." Halleluja. Weetst du waut? De Soldoten to dee Tiet, dee hauden een grootet Schilt, wua dee gaunz hinja kunnen. Un daut wia von Lada jemoakt. Wuarom nemt Paul aul dise Jlikjnisse? Paul wia fa een poa Joa aun een reemschen Soldot aunjeschloten. Daut es, wua Gott dän de Openboarunk jeef. Gott woat die veleicht Openboarunk jäwen, veleicht wan du oppwauschen deist, veleicht wan du dän Trakjta repairst, veleicht wan du romen deist, veleicht wan du plaunten deist, veleicht wan du weeden deist, von irjentwua. Gott woat die Openboarunk jäwen en de environment, wua du best, en de Omjäwunk, wua du best, wua du met bekaunt best, woat Gott derch die räden. Un dee kaun Dinja soo sea kloa räden. Gott räd mol to mie, wäajens ekj deed een bät Goaden han un ekj deed weeden. Gott räd mol derch daut to mie. Muak mie Dinja openboa, woo daut met ons Läwen schaufen deed. Un daut es soo sea needich, daut wie daut vestonen kjennen, daut aunnämen, daut aunwenjen. Wäajens wan wie een Goaden han, Onkjrut wausst doa, oba de goode Sot, doa mott wie nu oppaussen. Daut es onse Veauntwuatlichkjeit. Soo, wie han hia dan äwa aules nämt dän Gloowen. Okay, daut Schilt, daut wia een Schilt, daut wia von Lada jemoakt. Un Lada drieecht ut, wan daut nich woat met jeoabeit. Jieda Dach zemorjes musten dee oppstonen un daut aunsaulwen met Saulw, met Schmäa, waut emma, daut naut moaken un aunrubblen. Daut es, wan wie jieda Dach zemorjes oppstonen, daut gaunz ieeschte ons Gloowen oppmuntren, wie gonen un wie lowen Gott fa waut wie vondoag han un fa waut hee jedonen haft, weetst waut, daut stoakjt mienen Gloowen. Daut stoakjt mienen Gloowen. Un dan, wan see toom Kjrich jinjen, dan dukten see daut aun em Wota. Un wan de Jäajna waut jäajen an kjrieen deeden, dee doa dan hanscheeten deeden, daut Schilt, daut wia naut, un dan jinjen de Fielen ut, un dan brennd daut nich. Un daut es krakjt een sea kloaret Biespel von ons Gloowen. Daut es sea kloa, wan wie ons Gloowen utdräjen loten, dan kaun de Beesa doa derchscheeten. Un oba wan wie ons Gloowen banich hoolen, dan kaun dee doa nich derchscheeten. Äwa aules nämt dän Gloowen aus een Schilt, wua de Beesa met siene brennende Fielen nich derchscheeten kaun. De Radunk sat junt opp aus een Hoot. Dise Radunk, von de Radunk, waut ekj räden deed, von de Iesasch hia soo, un dee hauden hia hinjen noch een Schilt, soo steit noch hinjen, wan de Jäajna dee met eene Akjs hacken wullen, dan hakt daut doa opp daut Iesa nopp, dan kunnen dee nich en Jnekj aufhacken. Daut es sea wichtich, daut wie dise Dinja vestonen kjennen. Un dee hauden hia soo bowen äwa een een bät Hoa ooda waut emma. Un soo väl wieda dee doa, soo väl hecha dee stunden, soo väl lenja wia daut, wia äare Hoa doa. Un daut es uk von waut Jesus räden deed. Wie woaren eene Kroon kjrieen un doano aus waut wie jeoabeit haben, haben wie een Loon. Daut es woo wie de Aunerkjanunk doa haben. Un dan noch daut Brostschilt, daut wia von Iesa. Un soo väl lenja dee daut aunhauden, soo väl lenja dee doamet oabeiden deeden, gonen deeden, soo väl blanka wort daut. Un onse Jerajchtichkjeit, dee es uk emma blanka, soo väl dolla wie doabie gonen, soo väl dolla schien wie. Wan de Diewel aunkjemt, dan sitt hee daut aul, ha, daut es een Jerajchta. Oba daut es nich mea onse Jerajchtichkjeit. Onse Jerajchtichkjeit es aus schwiensche Kodren. Daut es, wan wie wellen derch Woakjen jerajcht woaren. Un oba Gott siene Jerajchtichkjeit, wan wie ons dee auntrakjen, dee blenkjat. Doa kaun de Diewel nich doajäajen. Wie freien ons un wie spräakjen junt Moot too. Ekj hop, junt halpt daut, wan wie ons om sikj oppbuen em Gloowen. Jesus haft mie frie jekoft von daut Jesaz, daut Gott mie kaun aunnämen aus sien ieejnet Kjint. Galata 4, 5. Wie sent hia derch dän Gloowen aun Jesus Christus, aula Gott siene Kjinja.